Kuidas lisada ühisesse õppekäikude kalendrisse sündmusi? Kui sa nüüd avad linkist selle kalendri, siis kontrolli palun, et sul on aktiivne Lilleküla õppekäikude kalender. Siin on ka sinu oma isiklik kalender. Kui sa seda kasutad või ei ole veel kasutanud, seda saab siit sisse lülitada. Aga minul on praegu aktiivne. Aktiivne võib olla ka mitu kalendrit korraga, aga minul on praegu aktiivne. Nüüd Lilleküla õppekäikude kalender. Nüüd ma valin päeva, kuhu ma tahan sündmust lisada. Nii, näiteks tean ma seda, et järgmine reede on meil 12. klassile inglise keele proovi eksam. Nii, avasin nüüd siis selle kalendri õige nädala, liikusin siit noolega edasi. Saan ka siin kuupäevaliselt valida, kui ma soovin. Aga valin nüüd selle 19. kuupäeva, kus meil tuleb see proovi eksam ja valin selle koha algusaja. See algab proovi eksam minul kell 9. Nii, ja nüüd ma panen talle siia pealkirja ja panen pealkirjaks siia ongi 12. klassi inglise keele proovi. Nii, nüüd ma vaatan nüüd siin, et kuupäev nüüd ei läinud mul väga täpselt siit valides. Klõpsan ta peale ja panen siit, et algab kell 9 ja panen praegu lõpuks, et ta lõpeb kell 13.30. Ja nüüd polegi muud, kui panen salvestan, save. Ja nüüd see sisse kanne tuli nüüd siin kõikidele nähtavale. Nii, ja nüüd ma mõtlesin nüüd natukene järgi, et noh, tegelikult ta vist kestab kella kaheni ja ma ei pea siia taha tagasi klõpsama, vaid ma võin minna siia lõppu ja ta lihtsalt lohistada siia kella kaheni kestuse välja. Kui nüüd keegi teine soovib samale ajale panna oma sündmust, siis sa lihtsalt klõpsad siia natukene kõrvale, näed, siia on jäetud natukene ruumi. Nii, ja paned siia midagi muud, näiteks mingisugune klass läheb teatrisse või midagi taolist. Et mina praegu midagi ei lisa, et panen siia plussi peale. See kalender võimaldab meil siis kohe elektrooniliselt kodunt ise vaadata, kuidas õppekäikudega lood on. Aga kindlasti tuleb enne ka õpetajaga aru pidada ja tema käest luba küsida selle õppekäigu korral. Thanks.